Huijak koktwmani bisingtwi TR081515 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra kat. Hatio aboni hatidor 2 lakh hai wngnai hwnwi sakha Teliamura bolong bedekni officer Stopon Saha. Patimungno twiwi bolong bedekni officer Stopon Saha sawi khwnarokha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani. Champalai amchaini kisaswk bijra kat Teliamura phaising thangwi tongo hwnwi. Paithago a malkhungno kasunani bagwi achuk laikha. Phiyaba a malkhung bolong bedekni officers rokno nugwi patimung thaini kharmani yagulo a malkhungni ungkulogo riphrigwi thanglaikha bolong bedekni officers rok. Paithago Bormura amchaio thangwi sogwikha hwnkeno malkhung bisingo tongmani khoroknwi borok patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Paithago TR081515 marini a malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra kat. Hatio aboni hatidor 2 lakh hai wngnai hwnwi sakha Teliamura bolong bedekni officers. রাত্রে আমাদের কাছে একটি গোপন খবর আসে যে চাম্পা এরিয়া থেকে একটি গাড়ি লোড হয়ে বেআইনিভাবে তেলিয়ামুড়ার দিকে আসছে। তারপর আমরা খবর পেয়ে তেলিয়ামুড়াতে বসে থাকি একটা জায়গাতে। তারপর গাড়িটাকে দেখার পর পিছু ধাওয়া করি, অনেকক্ষণ দীর্ঘ সময় ধাওয়া করার পর তারপর বড়মুড়াতে গিয়ে ওটাকে আমরা আটক করি। গাড়িতে দুজন লোক ছিল, তারা আমাদেরকে দেখে পালিয়ে যায় গাড়িটি ফেলে। তারপরে গাড়িটিকে আমরা তেলিয়ামুড়া ফরেস্ট রেঞ্জ অফিসে নিয়ে আসি। গাড়ি সহ কাঠের যে বাজার মূল্য কত হবে? গাড়ি সহ কাঠের বাজার মূল্য আনুমানিক প্রায় 1.5 থেকে 2 লক্ষ টাকা হবে। আপনার নাম? তপন সাহা, in charge FTO Teliamura. Paithago a bijra kat tei malkhungno seize khlaiwi bolong bedek tang nogo tubui phaikha bolong bedekni officers rok. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk bolong bedekni officers rok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.